Nyob zoo yom, hnub no ces kuj yog hais tias peb rov qab tuaj mus thaij nas dua na yom, npawg Lis Kooj Txuj thiab npawg Meej thiab Nkauj Sua thiab npawg Pheej thiab Paj Tshiab thiab ob peb leeg tiag. Tuaj thaij nyob rau ntawm thaj chaw ntawm no, feem coob ntseeg tau tias lawv puav leej paub tag nrho yom. Neb twb hais lus qab zib os mog. Tej feem ntsis tej tus qib no xwb, tsis muaj tus nrog kuv ntsis li. Ntawm thaj chaw no. Xam phaj tus ntawm koj sab. Qhov ntawd yog kuv txawv qhov no kuv tsis khoo nkees na, kuv txawv qhov ces sib tsis laib, ces tseem laib muab yog ob peb yam. Ces txiav hauv qhov mas txiav xov tooj mas ntuj sim neej no meem yus txom tshaj plaws li yog txiav nas. Koj los tom no ces koj tso tes sib tom tom na aiv ces Mus kawg ntawd, kawg ntawd, ua ke puas nrog vib nab, wb mus saib nab. Noj zoo nraug tiag tiag tus phab ej no, leej twg nyiam na. Twg ua no, txhob hais kuv ua mas. Kuv ua tau neeg xav xav na. Tsuas hais koj xav xav ces yus thiaj li tsis xav ua na. Tsis, cas yog. Nej tuaj dab tsi ntawd no? Thaij kuv, thaij wb, thaij nej. Peb tuaj thaij video ne yom. Tam no yuav pib thaij na yom. Hnub no tuaj ntawm Thoj Tub Yaj na. Tej zaum tus no yuav yog tus phab ej na yom, tus no yog tias zaj video no. Tseem kho mais seb yog puas cas lawm. Tseem kho tsis hnov lus zoo los xyov yog cas li. Muab swb rau lub. Tias kom pawj mus rau pem kab me me no ne. Txhob qw, koj yus koj tias npab cas Nkauj Sua twb nyob ntev lub no tsis pom Nkauj Sua tuaj ne. Nroog nroog, ib ob peb. Kuv tseem yog tus los tom qab. Tuaj pem tuaj, pem tuaj. Hnub no hais tus neeg ej tuaj ntsib tus pheb ej na. Tuaj mas. Ua tsis ntawd. Ntawm thaj chaw no yog qhov chaw uas nej sib ntsib, yog qhov chaw uas wb tau pib, qhov chaw uas nej tau pib. Ib ob peb. Qhov chaw ntawm no yog qhov chaw ua tsis tau laib, rov qab ua dua. Ib ob peb. Ib ob peb. Ib ob peb. Nkauj Sua, kuv tsis paub dab tsi thiab, tab sis twb yog kuv koj tuaj no, kuv xav nrog koj tham tias ntshe kuv yuav rov qab mus kawm ntawv txog rau los, kuv xav nrog koj tham seb koj puas npaj siab nrog kiag no. Npaj siab nrog kuv no. Thaij peb xwb. Koj thaij ob yawg nram no, ob yawg nram no. Hov, koj lub mais ntawm tuaj tso ze zog, ob yawg nram no tso kiag nkaus ob ceg. Tso kiag no koj yam los tso tom lub toob dab. Koj tas koj hais li cas rau no yus? Koj tias seb Nkauj Sua puas npaj siab nrog koj mus li os? Ces Nkauj Sua koj teb tias yus, koj tias yus, cia li ntawd, cia rau kuv nrog kuv niam kuv txiv lawv tham thiab cia rau kuv xav tso na. Nej thaij peb ces peb thaij nej thiab. Hnav dawb na tsis hnav. Xav paub ces saib kiag peb twb tsis pom yog koj hais koj qhov twg. Yog lawm kuv tso rau lawv saib lawm yog lawm. Yus muaj kab plab li, nws kab xuab no, tawv plab nkaus na. Koj paub tias peb tej no ces zaum no ces tej no yeej txawj txawj ua xeeb tawv plab rau kab plab rau yus. Yog kawg. Kuv muaj ntau. Peb xeeb. Kuv twb muaj ib xeeb loj loj. Nej cov nej muaj peb xeeb los peb xeeb me me, peb ib xeeb ib xeeb loj loj. Koj ntug ib thooj, ntug peb plaub thooj na. Yeej paub tias koj ntug peb plaub thooj mas, tsis hais los yeej paub. Kuv yog nej paub no. Paub zoo. Xev xij mus no na. Koj twb qhia tias koj ntug peb plaub thooj no ces peb tsis paub xwb. Yog, yog tias nws qhia, nws tsis qhia peb peb tsis paub, nws qhia tias kuv twb ntug peb plaub thooj no ces peb tsis paub tias koj ntug peb plaub thooj mas. Pais thaij tim paj ntaus no sub tsis yog? Yuav peb nqa koj daim npav ces pais. Peb txhob txwm mus tid mus ntag ho, es npaj khiav no peb na. Pais tom koj los mas tab sis seb koj puas nqa koj daim npav. Tab sis hnub no yog nqa yeej tau los mas, yog tsis nqa ces Kuv twb muaj npav no, kuv twb muaj duab no. Muaj duab, muaj duab, muaj thaij tau dej. Nqa daim npav, nqa daim dav tsis no. Npav coj tuaj. Nqa daim npav coj tuaj tuaj kuv tsis ua tau kuv muab thaij kiag kiag. Es koj tsis muab npav coj tuaj tau ces. Npav coj tuaj no tsis tes ntawd. Ntshe ib qho qhov los hais kuv nkaus nej. Yus tsis nqa tuaj ces kav liam yus xwb, yus tsis nqa tuaj tsis kav liam yus xwb, yus tsis nco qab nqa. Yus naj naj yus tsis nco qab tias yus paub tias yus mus nqa koj daim npav mas yus yeej nqa tuaj, yus yuav tau ces ib sim neej no. Yus mas lwj maj liam, yus mas liam maj maj maj, twb kom yus maj tus kheej ib tag kis yus twb saib yog saib Paj Tshiab thiab tus Pheej nkawd pub tau. Cov yawg nej xub rau siab mas. Hnub no tuaj thaij nas mas tshav kub kub tas zog. Yog koj ev ces koj ev koj, tsis muaj kam thim os. Ntawd nrog npawg Lis Kooj Txuj pais na. Nyias pais nyias mas yom. Yus pais yus, nej pais nej. Kuv qhia ne, peb ncaj qha mus kiag rau pem ob tug tas luaj pem na, ces peb nrog tus pem zaum ua kub sib tham vim tias peb xav nrog tas luaj sib tham. Caij plaub lub tsheb tuaj, tag nrho peb yog xya leej.